künde on saat resim çıza ve bir qaç ay devamında üç daqiqalı çizgi filmni yapa. Uzun animatsiyalı film içün üç-dört yılnı bermege azır. Onıñ üstünde Frenkistanda çalışmağa devam eteler, amma o, Ukrainada yaratmağa istey. Anatoliy Lavrenişin, ukrain animatsiya dalğasınıñ rejissörı. Animatsiyanı, rejissörligini, stsenariyni sanki añlamayım. Er vaqıt öyle duyğum bar edi. Yümgen közlernen ketesiñ ve qayda kelgenini bilmeysiñ. İş içün animatorlar öz-özündey olmaq kerekler. Tüşünmek içün bütün dünyadan vazgeçmege kerek. Anatoliy Lavrenişin rejissörı çalışqanda yalnızlıqnı ve tınçlıqnı seve. Onıñ içün kinonı degil de, animatsiyanı saylandı, ğaliba. Köşede oturıp, işini yapmağa mümkün. Men qorqaqım. Men adamlarnı qorqam. Men animatsiyağa ketkende, kompyuter ögünde, köşede, adamlarnıñ az sayısınen oturmağa kerek olacaqnı bile edim. O menim içün yahşı ola edi. Men çıqartma meydanına istegenimni añladım. Anda baaruv, adam, şamata çoq. O cemaat sanatı kibi. Sen etesiñ, etesiñ ve soñ añlaysıñ ki, öz başına yaşağanını, yani öyle bir içki dünyanı yarattıñ. O müteşemdir. İcadiy şahis, şübesiz, öz üslübini, imza yaratmağa istey, çünki başqalardan farqlı olmağa istegi bar. Öyle de sanatta yañı ceyranlar peyda olalar, tekrarlamağan şahisler yaratılınalar. Elbette, başqalardan ayırıp turmaq pek istek bar. Tek neniñ yanında ayırılıp turmaqtır? Adamlarnıñmı? Men animatsiyanen oğraşam, biz çoq degiliz. Animatorlarnıñ, animatsiyanen oğraşqan adamlarnıñ yanında festivalge eki-üç kere barıp, añlaysıñ ki, anda ikâye olğanını öyle büyüktir, sen añlaysıñ, biraz da seniñ başqalardan ayırıp turmaysıñ. Ya er şeyden başqa olıp, oşamağan bir şeyni çızmaq adiy bir şey degil de. Anatoliy endi talebe işlerinen festivalniñ jürisinde ve seyircilere aqılında qaldı, lâkin başqalarınıñ ayırıp qalmağa zor edi. Ocalar aytqanını kibi, talebe yarışında er vaqıt çoq yaş raqip bar. Zyabliki, ebet. O birinci kino edi. Anda men tırışıp, kinoğa kettim. Seyirciler onı begeneler. Kino bitti ve birazdan prologqa keçti ve seyircilerden sevgi mukâfatını aldı. Mına o. Altın ortası tapılğandır. Anatoliy Lavrenişin ukrain animatsiyasınıñ Yevgeniy Sivak-Koyn patriarhnıñ sınıfında oquğan edi. Aynen o, Belaya Tserkvadan yigitni kördi ve büyük kino dünyasına davetnameni berdi. Ve Yevgeniy Yakovleviç öz istidatlı talebeniñ işlerini yañçıq kelgenlerge köstere. Muvafaqiyetniñ sırı nede? İç bir sırı yoq. Sadece oturıp çoq vaqıtnı oña bağışlaysıñ. Tek çoq yürüp tüşünesiñ. Pek faydalı ki, etlar duvarda olğanda ve sen er vaqıt baqasıñ, seyir etesiñ, yani bir ğayeler keleler, o da ağır süretlerni doğura. Bu resim yapıluvnıñ güzelligi sen fırçını alıp resim çızğanında, apansızda bir şey boyanalıqlar olalar ve o resimge özgün bir şeyni bere. Sır meselesi bu sır degil, usuldır, o seniñki, onı yapmağa daa meraqlıdır. Bu müteşemdir, iyi, maqtalması içün müteşemdir, studiya içün, prodüserler içün, amma ğayeni adiynen tasvirlemege mümkün. Soñ Lavrenişiniñ artında bir qaç iş bar. Olarnıñ yardımınen o belli olğan, Kurs, Zyabliki ve başqaları, İşten ğayrı daa Blujdaye mejdu çizğan animatsiyası edi. Taqiqçilerniñ fikirine köre, o Anatoliyni kerçek felsefeci kibi açqan. Skovorodanıñ ve Kafkanıñ izdeşi. Belaya voronada taqiqçiler namı qazanğanını ve etraf müitten ayırıluv mevzusını kördiler. Bu ikâye uyandırğan, küneşke irişken beyaz qarğa ve küçük yaratuv aqqında. Amma Lavrenişinniñ eñ belli filmi, Next. Anda müellif qatil ve qurban yerlerini deñiştirgenini añlata. Ufaq Next, başlağan animatorğa halqara festivallerge çıqmağa yardım etti. Bir kitapnı apansızdan aldım. Açtım ve öyle ikmetli sözüni taptım, Şeerniñ esas meydanında eki qatil olardan kim biri-birini birinci idam eter küreşeler. Mende ğayeler peyda oldılar. Olardan tek biri baş kesüvi aqlımda qaldı. Sivakoñ onıñ qıymetini birazdan kesildi. Onıñ çıraydan yazılı edi sanki, Mına, bunı yapıñız. Başqasını kerekmey, tek onı yapıñız. Ve öyle oldı. Filmni köstermege sorasalar, bilesiñ, onı soñuna qoysañ, o bu işniñ noqtası olur. Onıñ içün o sevimlidir. Birinci vaqıtta asılda bu resimni qabul etmey edim. Kurs işi kurs işi kibi işte. Yaptıñ, Allahqa şükür. Elvida. Qısqa metnlerni animator öz başına yapa bile. Amma Anatoliy yañızlıqnı sevse bile, neticede öz başına, taqımsız iç bir iş olmacağını añladı. Bütün metrni yapmaq isterseñ, birinciden stsenariyni yazmaq kereksiñ. Soñ, sen ne isteysiñ añlağan adam taqımnı toplamağa kereksiñ. Mına men sekiz yıl ğayelerni uydura edim. Soñ, taqdirniñ yardımınen Anastasiya Dobrovolskayanı körüştim. O menim apayım oldı. O stsenarist olğan edi ve teatr institutını bitirgen edi. Animatsiyalı Magazin pevçih ptits Filminde bu dünyanıñ ellerinde olğan istidat aqqında añlatıla. 2014 seneniñ ukrain programlarında Odessa ve Kiyevniñ Molodost kinofestivalleri bu qısqa filmi eñ sevimli olğan. Tek 18 daqqa. Ne qadar etmek berilgen ve mında taqımnıñ işi körüne. Seniñ başında çoq ğaye bar, olarnı yazmağa kerek, soñ kerçekleştirmek. Özüne, men de tenbeline edim, er şeyni öz başına etmege zor, stsenariyni yazmağa, süjetni uydurmağa. Biz Nastenen yazmağa başlandıq, evlenmege qararı doğru oldı demek. Soñ müelliften belli ola ki, baştan o quşçı aqqında adiy bir ikâye edi. O qadınğa sevda oldı ve oña öz quşlarını bağışlamağa başladı. Bağışlay, bağışlay edi, o olarnı tek oña aşıq olıp, qabul ete edi. Olarnıñ tükürlerini zevqnen seyir etkenini, olarnıñ otuvını diñlegenini billegen edi. Soñ, apansızdan belli ola ki, o olarnı aşay. Onda tek bir güzel quşçıq qalğan. Neticede, yigit onı ediye etmey, serbest ete. Rejissör öz filminde ilk sefer bir qaç animatsiyalı tehnikalarnı qullandı. Onda aktör işi de bar. Kerekli semerlerge yetişmek içün, Anatoliy aytqanını kibi, ekinci sefer ayaqmaşnanı yarattılar. Animatsiya film mevzusında festivali, ebet. İlk sefer baştan men tüşüne edim ki, aqçı az, süjeti balaban. Menim çıqaruvlarımda rejissör yardımcı olğan Marina Stepanskaya adamlarnıñ ve quşlarnıñ başlarını yerinen deñiştirmege teklif etti. Onı nasıl yapmağa zornen añlay edim. Amma ğayeni pek begendim. Tarih öyle bir timsalicikni bere edi, adamlar bar, quşlar yoq. Quşlar adamlarnı aşaylar, adamlar quşlarını. Men onı nasıl etmege tüşünmege başladım. Soñ paralarnı alğanda men añladım. Menim arqamda suvuq teri keçti. Biz aqçalarnı aldıq, amma onı nasıl yapmağa alâ da bilmeyim. Animator öz sanatta ilk sefer resmi yapılğan animatsiyalardan vazgeçti. Er bir şahisni, bu şeritte datçiklernen asılğan hususiy kiyimde kerçek adamlar oynağanlar. Ondan soñ ayrı tehnologiyalarnıñ sihirbazlıqnıñ yardımınen o animatsiya dünyasına teslim etilgen. Bütün işlerini öz başına yapmağa kerek edi. Baştan. Soñ yavaş-yavaş yardımcını oña ögrettim. Soñ operatorğa añlattım. Magazin pivçih ptitsde Anatoliy birden em de hayaliy bir şey, em de şarq üslübine beñzegen bir şeyni yapmaq istedi. Ayta, hayalâlik quşlarnı qayd etmege aydın olğanda peyda oldı. Canlı-canlısıznıñ zeminde. Öyle de quş-adamlar, adam-quşlar peyda oldılar. Daa robotlar ve yımırta şekilde evler. Yani ikâye utopikke qarşı etrafta çoqlaşqan. Katya Çeliniñ sesi ise filmniñ cilvelikni bitirgen. Filmniñ baş qaramanı, tılsımnı quşı, onıñ sesine öte. Stsenariy derecede men endi añlay edim ki, güzel sesler kerek olacaq, çünki ses olmasa, film de olmaz. Ağıznı açqan ve qarğalanğan quş olacaq. Anavı quşnen baron Münhgauzenni hatırlata. Men endi operağa ketmege, yırcılarnı qıdırmağa niyetlene edim. Onen beraber kompozitor Anton Baybakov ile qonuşa edi. Soñ teklif etken, Mende tanışım bar, Katya Çili. Onıñ sesini yazayıq, baqayıq. Mına ses olğanda o esas şey edi. Ondan soñ añladıq, sılında episi azır. Filmlerniñ festival taqdiri Anatoliyge festivallerge kirişni Next işi açtı. Amma müellifler qayd etkenleri kibi, kelecek sekiz yılğa baş belâsını bağışlandı. Yani sen yürgende bu filmden başqa daa yahşısını çıqarmazsıñ billeysiñ. Er vaqıt öyle belâsı edi. O da tesadüfen oldı. Añlaysıñızmı? Mına o da sekiz yıl bizni er vaqıt çekiştire edi. Amma Magazin pevçih ptits A klasslı festivalde dünya mukâfatını alğanına köre, alâ daa dünya kösterüvinde ve ediyelerni ala. Tek ilhamında mesele çıqmay da, büyük iş istidatında da. Asılında jüri işinde iştirak etip, o bölgelerniñ qararları indi ve şeerdir neticege kelgen. Onıñ içün festival ğalebelerge ya da muvafaqiyetsizlikke felsefe tarzda munasebette ola. Mukâfatlar içün doğru ketseñ, bu ruh içün pek ağırtqandır. Çünki sen er yerde mukâfatlarnı almaysıñ da, ketesiñ ve bekleysiñ onı. Festivalniñ final qapıluvında oturğanda pek deşetli anlar. Can terge tüşesiñ. Seni saylaycaqlarmı, yoqmı? Boldurasıñ. Demek ki, ruhiy yarı ola. Mına böyle tertibat. O pek müim, hoş, iyidir. Gran-prini alğanda aqçalarda yahşı körüne, namıda da. Lâkin o tek müim şey degil. Film yaratuv ceyrandan hoşnutlıqnı almağa isteysiñ. Er ustada öz alışmalar ve icadiy ketişatlar bar. Anatoliy er vaqıt yüre ve tüşüne, toplana. Ayta ki, çoq şeylerni stsenaristnen Nastâ apaynen muzakere ete. Faqat, asılında film içün iş bütün künge kerilgen edi. Yüre, otura, resim yapa, bir şeyni yaza, duvardaki resimlerni deñiştire, tüşüne dalda, kompyuterge baqa. Kiyev aliy oquv yurtunı bitirgende rejissör çoq halqara festivalniñ ğalibi ola. Amma evelki kibi oquvını bitirmey. Öz bilgilerini çetelde de yahşılıştıra, Frenkistan. Mında Anatoliy endi eki kere yaşay ve çalışa edi. Güzel ve qadimiy Angulem şeerinde oquğan edi. Yarışnıñ ğalibi kibi animator ressamı Frenk studiyasında çalışmağa grantnı alğan. Onen mında balaban Kniga teney ilk kere çıqqan proyektni yaratılğan edi. Anda ufaq oğlançıq aqqında ikâye, o tılsımlı kitapnı qırsızlay, soñ öz kölgesini coya ve bütün ikâye devamında o qaytsın dep onı yetişmege tırışa, çünki onsız yaşap olmay. Öyle tarzda onı oca serbazlıqqa ögrete. İkâyeniñ soñunda o serbaz ola ve er kerek olğan şeyni qurtara. İş daa bitmegen, amma tılsımlı kitap aqqında bir buçuq saatlı proyektni Frenkistan yolbaşçısını ete. Frenkistanda menim rezidentsiyasınıñ soñunda men Ukrainada aqçalarnı alğanını haberini aldım. Bir proyektten ekincisine keçtim. Anatoliy içün Frenkistanda qalmaq ya da Ukrainağa qaytmaq meselesi çıqmadı. O, oquğan vaqıtlardan öz ustanıñ nasiatlarını aqlında tuta. Dünyada muvafaqiyetli olmaq isteseñ, öz betini saqlamağa kereksiñ, yani öz oyunen olmaq. Şimdi Anatoliy Lavrinişinde ciddiy devir. O bütün metrnen çıqtı, animatsiyanıñ 80 daqqa, Viktor Robot, resimniñ iş adı. Amma yaratuv, Ukraina Goskinonen muqavele imzalanğan, er şey tek başlana. Bizge süjetniñ dubaranı açtılar, qaramanıñ ağızı zincir ilikten olacaq ve bütün film devamında muyunlaycaq. Tek soñunda müim sözüni aytır. Çünki o laf etip olamay, onda bütün ikâye yaratıla. O dost olıp, qıznı qurturmağa tırışa, onı havfını añlatmağa istey. Bütün film oyunlay, añlatmaq istey. Ya o, er şeyni añlamay da ve onıñ içün meselelerge oğray. Biz şimdi bala şeritni aile seyir etsin dep yaratmağa isteymiz. Anatoliy, Nastya apaynen stsenariyni eki yıl devamında yaza ediler. Yaratuv daa üç yıl devam etecek. Mültfilmniñ mücizesi zametni istey işte. Onen beraber daa bir şey olmay. Men endi dalıcı kibi terenge ketem. Çünki üç yıl tek bu film olacaq. Allah bersin de, üç yıldan soñ men onı alâ da begeneyim. Anatoliy Lavrinişin er vaqıt aramada olğan rejissör ve animatordır. Asılında o işte öyle bir qarışıqlıqnı begene. O aydın tertibatnı yaratmay, er şeyni tüşünip tapa. Ayrı sürette olğanda seve. Amma işlegende bir ufaq-tüfek şeyler biri-birinen yaqınlaşıp öz artından bir dünyanı doğuralar. Ve o aytqanını kibi, o vaqıt eñ meraqlısı ola, kino doğurıla ve onı dünyanıñ bütün köşelerde seveler. Bu sanatnıñ sırını daimiy ilhamında ve emekte köre. Çoq-çoq resim çızğanda, bir anda qarandaştan üç çizgiden ibaret küçük resimi peyda ola. Soñ yeterlimi? Çıqardıñızmı? Devamını üç yıl soñra kinoteatrlerde bekleñiz.